Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour sa Mardi le 26 Me. Nou konmans bilten avek bann gran tit. Departman Lasante in dir ki tou dimoun ki'n retourn Sesel lo sa vol rapatriasyon pandan wikenn i byen ziska prezan e zot pran karantenn pour 14 zour. Lasanm Komers e Lendistri i anmenn en propozisyon devan gouvernman pour protez travayer e anplwayer la pandan sa sitiasyon ki pei pe pas ladan. Minis ki responsab pour tourizm in dir ki gouvernman pa ankor resevwar okenn demann pour kek lasistans par bann operater bato pasaze ki fer larout Mahé, Praslin ek La Digue. Prezidan Faure i donn langazman gouvernman pour donn plis sipor sekter finansyel Sesel. Nasyon Ini i reviz son kart lemonn e met larsipel Chagos konman en teritwar souvren Moris, en desizyon ki gouvernman Moris in byen akeyir. Nou al lo bann detay sa bilten aprezan. I aktyelman annan 90 dimoun dan karantenn kot lotel Berjaya Beau Vallon Bay e kot lopital Lafanmir Perseverance. Sa swivan vol rapatriasyon ki Air Seychelles ti fer dan Lenn e Sri Lanka pandan wikenn. Sa i parmi bann lenformasyon ki Departman Lasante ti partaz avek zournalis pandan konferans lapres apremidi. Departman Lasante in osi dir ki apartir mwan prosen, pei pou kapab larg en pe bann restriksyon vwayaz avek bann pei kot i napa bokou ka COVID-19. Parmi sa 90 dimoun ki'n retourn Sesel lo sa vol rapatriasyon Air Seychelles pandan wikenn, ti annan 22 pasyan, 21 dimoun ki ti pe akonpanny zot e 47 lezot ki ti'n pri dan sa de pei pandan bann restriksyon COVID-19. Lamazorite sa bann dimoun pe reste dan sant karantenn kot lotel Berjaya Beau Vallon Bay, eksepte pour 10 pasyan ki'n fer loperasyon ki pe reste kot lopital Lafanmir Perseverance. Zot pa kapab servi leskalye. So, sa rezon akoz nou met zot laba. E laplipar sa bann dimoun i bann dimoun ki'n vin lo sa repatriation flight ki ti pas Sri Lanka, ti depoz 23 nou bann pasyan Sri Lanka. Apre, in pran pasyan ki ti stranded Sri Lanka, in al Chennai, pran pasyan Chennai, apre in tourn Mahé. So, sa misyon ti byen, nou'n able resevwar tou nou bann pasyan, bann dimoun osi, bann dimoun ki'n stranded back, e nou pou met zot an karantenn pour 14 zour. Pour le moman, tou dimoun i byen. Ti annan en dimoun ki pa ti tro byen, nou'n teste, i negativ. So, nou pe kontinyen avek nou monitoring de fwa par zour. Departman Lasante dir ki ziska prezan napa okenn nouvo ka ki'n detekte e napa personn ki an karantenn kot lakour. Avek bann ka lenfeksyon avek COVID-19 ki pe redwir Lerop, sirtou dan serten pei ki pa'n rikord bokou ka parey Sesel, Departman Lasante in koz lo posibilite pour ki lendistri tourizm ant sa bann pei ek Sesel i kapab ouver pandan mwan Zen. Sa i enkli bann pei parey Laswis, Lanorvez ek Lotris, osi byen ki Lasin kot sitiasyon i anba kontrol, e osi Izrael. E sa bann vwayaz pe ganny ankouraze selman atraver bann vol spesyal oubyen prive. Lagres osi tou. Dan plizyer lezot pei ki zot tandans, i pa zis sif ki zot pe gannyen, me selman tandans i en downward trend, ki nou war pour dir nou kapab konmans vwar sa bann landrwa de pli pros, ki si nou kapab resevwar viziter osi laba. E dan sa laliny, nou'n fer en pe travay pour en pe letan pour nou gete ki mannyer nou pou rekonmans bann aktivite komersyal lo nou airport. E apre ki nou fer tou bann diskisyon, bann risk analysis, nou vwar pour dir pour Zen, sa ki pli fezab, se bann private jets avek bann chartered flights. Bann chartered flights sorti point A, i al point B, e sorti en selected group. Kote zot pou ale, pa dan nenport ki lotel, oubyen dan nenport ki resort. Preferableman bann island resort kot i separe, enn. E dezyenmman, bann resort, i kapab lot landrwa lo Mahé oubyen lo Praslin, me selman i bezwen satisfer serten kriter strik ki sa in ganny defini par Departman Touris avek Lasante. Departman Lasante in osi dir in satisfe avek lafason bann selebrasyon relizyez in deroule pandan wikenn. Me zot pe demann dimoun pour kontinyen obzerv lapel pour pa fer bann gran group e pour kontinyen gard distans. Nou ti a kontan ki zot reste angaze, bann ki deza pe fer li byen, kontinyen. Bann ki pa ankor ariv lo menm frekans, nou demann zot pour fer en zefor, en, pa sa parti. Si ou war ou fanmir pa fer parti, dir li pa normal, en, postpone, espere. En lot fason pour nou selebre bann aniverser, bann levennman. Ziska ler nou ava kapab sorti ladan, akoz pour lemoman nou pa ankor dan kler, kanmenm napa ka isi. Dezyenm keksoz, mon ti a kontan dir ki fodre nou fer atansyon, Sesel, ki nou pa vin parey serten pei kot i annan sa ki nou apel xenophobia. Nou konmans annan bann mesaz hate, bann mesaz laenn ant bann etranze. Nou'n war sa letan ti pe fer vini bann ners Kenyan. Nou'n war sa avek serten nasyonalite ki deza pe viv dan nou pei. Pa bliye pour dir nou annan plis Seselwa deor ki nou annan etranze Sesel. So, pa ti a kontan dimoun tret zot koumsa. Trwazyenm mesaz, i sa zafer stigma. Bann dimoun ki'n deza swa an karantenn oubyen ki'n deza en pasyan COVID, dimoun i ankor pe evit zot, i ankor pe get zot dan serten fason. I pa normal. I pa'n demande sa. So, annou tret zot parey imen, akoz i afekte sa bann dimoun en kantite. Lasanm Komers e Lendistri i anmenn en propozisyon devan gouvernman pour protez travayer e anplwayer la pandan sa sitiasyon ki pei pe pas ladan anvi pandemi COVID-19. Se Chairman SCCI, Oliver Bastienne, ki'n dir sa apre rankont ki'n fer State House bomaten e rankont ki ekspekte fer tou le semenn. Msye Bastienne in fer remarke ki i enportan pour realize ki ler sekter prive in konmans diskisyon avek Departman Lanplwa e avek Prezidan, zot in fer li dan en fason ki zot in anmenn devan de prensip. Enn, se ki mannyer zot pe fer sir pour asiste en biznes ki dan difikilte pour protez travayer e anplwayer. E se la ki zot in met en propozisyon devan gouvernman pour regard dan en skim pour bann dimoun ki pe rod travay. Me la nou'n fer sir ki enportan ki gouvernman i realize bann konplikasyon, bann fristrasyon e vreman the desperation ki sekter prive pe go through lo kote sa prosedir. Dezyenm prensip, lo kote pour ed en biznes konman en legal entity, ki mon krwar ki vreman enportan. E la, this is where ki nou'n extend sa diskisyon avek Central Bank, lo kote sa scheme ki zot in initiate in a way. E ozordi nou'n kapab met devan zot bann various feedback ki nou pe gannyen avek sekter prive. E sa bann feedback i centered around bokou keksoz. E nou'n met devan Central Bank e Prezidan e Minister Finans bann propozisyon, bann recommendation going forward. Sa bann propozisyon i santre otour sekirite, lo kote sa moratorium 6 mwan ki gouvernman in dir i pe donnen, lo kote sa loan ki bann biznes i kapab pran pour en dirasyon 3 an, e zot pe regarde si i annan posibilite pour donn en pe plis letan. Nou pe regard lo kote the design itself of sa scheme pour regard bann diferan konponan la e ki nou'n agree, lo kote pour sa bann tweaks, nou pou set up en technical committee ki Central Bank, Finans, sekter prive pou asiz lo la pour nou regard sa bann konponan. Me i annan de lezot konponan ki mon krwar ki enportan fodre nou fer resorti ozordi. Premyerman, nou'n fer sorti ki i annan bann ki nou apel bann micro avek bann small business, ki nou kapab met li, ler ou get definisyon avek ESA, ou pe regard sa between, anything between 0 and 10 million rupees, ki annan limitasyon lo kote finansyel e i annan limitasyon lo kote non-financial. So nou anvi, nou'n met devan en potential propozisyon ki nou anvi set up en separate scheme pour zot, e ki nou byen apresye ki Prezidan in donn Lasanm Komers avek son bann partner en loportinite pour met en proposal devan Minister Finans e avek Central Bank lo la. E en lot konponan ki zot in koz lo la dan sa rankont State House, se osi ki mannyer zot pou ed bann pti antreprener ki zot pe travay apartir zot lakour, sa ki apel cottage industry, ki byen bezwen sa lasistans. Apre osi nou'n koz lo bann laspe GOP, ki diskisyon i pe still ongoing, e a se moman nou'n agree ankor pour nou zwenn pour finaliz tou bann diskisyon lo la, me selman sekter prive in met devan gouvernman bann konsern e bann propozisyon ki nou vwar ki pe ganny konsidere, ki nou vwar i pozitiv. Me ki mon krwar ki pli enportan, i nou pa ankor, nou kot sekter prive, nou tou, nou pa ankor bliye ki the fact ki nou bezwen follow bann prosedir GOP. Nou bezwen fer sir ki problenm lo kote akoz nou pe rod expatriate workers, lo kote skills gap e lo kote human resource gap. Parey zot in servi bokou fwa, e zot dir test the market, e i enportan ki nou kapab kontinyen sa diskisyon, e next week, hopefully, nou kapab report more concrete developments lo kote sa bann zafer GOP. E lo son kote, Chairman Lasosyasyon Lotelri e Tourizm, Sybil Cardon, in dir ki zot pa ankor satisfe avek bann diskisyon ki zot pe annan avek gouvernman ziska prezan. I dir ki malgre sa, zot in ganny en bon diskisyon ozordi e keksoz pe avanse. Ou pe koz lo bann size ki en pti pe delika e prosesis i ankor going on. Se pour sa ki dernyen fwa mon pa ti oule fer komanter e ozordi, akoz nou pa'n ankor vini lo en final agreement, nou'n deside pour tenir ankor en pti pe epi ler ou tou keksoz in finalize, nou ava fer public announcement. Me selman mon byen kontan pour vwar ki mannyer gouvernman in enkli sekter prive, diferan lasosyasyon pour zot koze, pour nou trouv en konsansis ki ler tou keksoz i pou finalize, mon krwar everybody, nou pou ganny en lakor avek tou dimoun, employee, employer, gouvernman, private sector e tou dimoun. Si ou dir biznes pe espere, ou pe koze lo sa scheme payment, sa nou dakor. Nou'n koze avek minis e in dakor pour dir, kekfwa sa prosesis ki zot in konmans avek, i pa'n achieve son bi. E mon refer resorti ankor ki ozordi, ki nou le 26 Me, saler pour Me i due e i annan dimoun ki pa'n ganny peye pour Avril e pour Me. I realize sa. E i vreman dezole. Me vwala, sitiasyon i koumsa e in promet mwan ki disi lafen lasemenn, tou dimoun pou gannyen at least Avril e Me osi ansanm. E Chairman Federasyon Linyon Travayer, Antoine Robinson, in dir ki rankont ozordi in tre prodiktiv e in fer resorti ki Prezidan Faure in pran en bon linisyativ pour fer sa bann rankont. Akoz nou vwar pour dir nou pe ariv somewhere, parey nou dir an Angle. Nou pa devret bliye pour dir letan biznes i ganny siporte, endirekteman ou pe siport travayer akoz ou pe garanti ki demen letan tourism i repran, aktivite i repran, nou garanti ki nou travayer i kapab reganny zot lanplwa ki serten zot pou'n perdi akoz sa sitiasyon COVID. Fodre nou pa bliye, bann travayer etranze ki dan nou pei, zot osi zot in kontribye dan lekonomi. Akoz nou ti napa ase travayer Seselwa, alors nou ti bezwen al rod zot. Nou bezwen rekonnet zot annan en kontribisyon ki zot in fer. Deba ti plis lo ki mannyer bann travayer etranze, bann ki'n pri dan pei, bann ki zot anplwayer pou bezwen fer zot redundant, ki mannyer bann prosesis pou ete, e still tenir kont pour dir travayer lokal i nou priyorite. Savedir i annan bann deba ki pou kontinyen lo ki mannyer travayer etranze, zot osi, konman en et imen, zot a kapab nobou sorti byen pour zot retourn se zot, e ki osi bann plas ki areste bann Seselwa ava nobou rantre ladan. Minis ki responsab pour tourizm, Didier Dogley, in dir ki gouvernman pa ankor resevwar okenn demann pour kek lasistans par bann operater bato pasaze ki fer larout Mahé, Praslin ek La Digue. In dir ki si zot fer en demann, gouvernman a kapab konsidere. Minis Dogley ti pe reponn en kestyon irzan par dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Wavel Ramkalawan. Kestyon Msye Ramkalawan ti konsern difikilte ki bann operater bato pasaze, oubyen ferry, ki fer larout Mahé, Praslin e La Digue pe eksperyanse an rezilta COVID-19. Sa tiket ki touris ti peye ti kouver konsesyon ki ganny ofer avek pasaze Seselwa. Alors, Msye Ramkalawan ti demande si i annan kek dyalog ki'n konmanse ant gouvernman ek bann propriyeter bato lo sa size. I napa okenn demann ofisyel ki'n ganny fer kot gouvernman ziska aprezan. E definitivman, si ou napa en demann ofisyel ki'n ganny fer, i pa kapab annan en diskisyon e en dyalog ki'n kapab pran plas. Akoz si en dimoun pa'n ekri, gouvernman pa kapab devinen pour dir sa dimoun i bezwen serten sipor ouswa en serten led. E mon atann pour dir, be, si pa'n kapab, si napa okenn demann, alor gouvernman osi pou napa okenn propozisyon, okenn keksoz lo latab ki kapab ganny ofer avek sa bann businessmen. E mwan, mon ti ava konsey sa bann dimoun pour omwen anvoy zot demann kot gouvernman, si zot krwar pour dir zot bezwen led pandan sa peryod ki nou pe koz ladan. Dirizan lopozisyon ti note ki, an liny avek restriksyon Departman Lasante, lakantite pasaze ki en bato i kapab pran in redwir konsiderableman. Me lakantite fuel ki i servi pour fer en voyaz i reste parey, pri fuel i reste parey. Alors, Msye Ramkalawan ti demande akoz ki gouvernman pa fer menm zafer ki in fer avek peser dan lepase, ki kontinyen pe fer, kot i donn zot konsesyon lo fuel. Mon krwar Onorab ou okouran sa rapor ki ti sorti lannen pase konsernan Oditer Zeneral, sa piblikasyon ki'n ganny fer, malerezman, i pa en sistenm ki'n mars tre byen. Nou konnen in vin avek en kantite difikilte, avek en kantite problenm. I pa vedir pour dir gouvernman i pa neseserman pa pou konsidere, me selman parey mon pe dir, pour annan kapab annan en konsiderasyon, i bezwen annan en demann formel ki ganny fer kot Minister, either kot mon minister ouswa Minister Finans, e sa size i ava ganny etidye dan detay e nou ava vwar ki mannyer ki pou kapab siport sa bann dimoun, si sa i the best approach, ouswa annan lezot fason ki kapab ganny fer pour kapab siport sa bann businessmen. Me pour sa, Msye Ramkalawan ti fer remarke ki gouvernman i pli byen kapab kontrole lefet ki peser i annan plizyer santenn, operater bato an kestyon, bann ferry, i annan zis de. Lasanble Nasyonal in aprouv en seri lamannman avek lalwa ki kontrol bann lakonpannyen oubyen Companies Act. Se Vis Prezidan Vincent Meriton ki ti anmenn sa prozedlwa dan Lasanble Nasyonal bomaten. En seri lamannman ki ti resevwar sipor tou bann manm Lasanble. Enn bann lalwa ki'n pas pli vitman dan sa sizyenm Lasanble i sa enn ki Vis Prezidan Vincent Meriton ti met devan Lasanble bomaten. E sa se lamannman avek Companies Act, lalwa ki zer bann konpannyen. I dat depi 1972. Vis Prezidan Vincent Meriton ti dir ki i annan nesesite pour moderniz li an liny avek bann norm enternasyonal. Sa prozedlwa i annan pour bi prensipal modernizasyon lankadreman legal pour bann lakonpannyen atraver bann adopsyon bann pratik modern ki egziste lo nivo enternasyonal. Sa modernizasyon pou osi ede dan nou zefor pour amelyor nou pozisyon an se ki konsern ease of doing business. Mon ti a kontan fer resorti ki lanrezistreman bann biznes ki enkli bann lakonpannyen i en konponan enportan dan sa prosedir setting up a business. Sa bann lamannman i annan osi pour bi entrodwir bann mekanizm legal pour ranforsi lotorite ki Rezistrar bann lakonpannyen domestik i annan e siport bann lezot lotorite tel ki FTC, SRC, FSA, ki osi depan lo Companies Act. I annan en bon nonm lamannman ki'n fer avek sa lalwa pour moderniz li, pour fasilit lavi biznes isi Sesel, kree sa latmosfer, parey nou dir an Angle, ease of doing business, fer li pli fasil pour dimoun fer biznes. Ler ou get zot, zot main lenportans ki zot annan, se pour fer sir ki Rezistrar aprezan, ler i ganny en demann pour lenformasyon, i ava kapab provide sa lenformasyon within a time frame ki rezonnab e ki dan laliny sa request ki'n ganny fer orizinalman. E sa i enportan pour nou isi Sesel. Akoz dan lepase, pli gro focus ti lo FSA, e li kot i ti pe bezwen provide lenformasyon regarding bann lakonpannyen, swa si oule bann lakonpannyen ki travay sa ki nou apel dan sekter offshore. Me la lanfaz pe ganny mete osi lo bann konpannyen ki nou apel sa bann local company anba Companies Act 1972. E Registrar prezan, li i annan lobligasyon pour li provide sa lenformasyon. E akoz sa lenformasyon i enportan, se akoz pour permet bann tranzaksyon ki kapab arive avek sa lenformasyon ariv dan en fason pli vit. Pwennvi ki Bernard Georges ti dakor avek, lentansyon, apre tou, se pour kontinyelman amelyor nou lalwa. Bann amannman ki devan nou ozordi, se bann amannman administratif ki pou ed e Registrar of Companies ki la ozordi avek nou, e bann dimoun ki fer biznes pour kapab fer sa dan en fason pli byen, pli transparan e pli apropriye. Donk, sa bann amannman pou ganny laprobasyon Lasanble, sa mon napa okenn dout. Msye Georges ek Msye Pillay ti le sel de dimoun ki ti koze dan deba zeneral lo sa prozedlwa. Finalman, son prensip e merit ti ganny aprouve san okenn difikilte. E menm zafer dan staz komite, ti napa gran sanzman dan proze lamannman Companies Act, 28 manm ti vot an faver, personn pa ti vot kont. Prezidan Faure in rankontre bann travayer Lotorite Servis Finansyel Sesel, FSA, pour remersi zot pour sa travay ki zot in fer pandan peryod pandemi COVID-19, kot malgre defi, sa servis in anmenn reveni. Prezidan Faure in donn langazman gouvernman pour donn plis sipor sekter finansyel Sesel. Pour sa premye kar lannen, dapre Sef Egzekitif Lotorite Servis Finansyel Sesel, Dokter Steve Fanny, sa sekter in anmenn 25 milyon roupi an dividend dan lekonomi. Prezidan Danny Faure in rankontre sa santenn travayer kot Lotorite Servis Finansyel Sesel ki regilater sekter finansyel isi. Sa i pour remersye zot pour zot travay. I ti answit zwenn zot dan en rankont an prive pour ekout zot konsern e defi, kot Prezidan Faure in answit donn langazman gouvernman pour anmenn plis sipor pour sa sekter. Enn parmi nou bann pli gran defi nou, mon pou dir, se banking sector. Ki si nou ganny banking sector, nou pou anmenn sa ziridiksyon bokou, bokou, bokou lwen. Pour ozordi, ou bezwen mazinen, la nou koz lo diversifikasyon lekonomi. Sesel, i annan competitor parey BVI, i annan Cayman. E ozordi zour, sa bann pei, zot gross domestic product pe koz 7, 8, 5 billion dollars. Pe koz ou billion dollars mwan, high income per capita, nou pou antre dan bann figure. E selman, zot osi zot depan lo tourism. Eski zot in ganny afekte parey nou? Larepons i kler, ou kapab regarde lo internet. Non. Ou konnen akoz? Akoz zot in diversifye zot lekonomi. Financial services in vin enn parmi zot main pillar pour zot kapab anmenn en kantite income. E ler ou dan COVID-19, finans i kontinyen bouze li. Prezidan in donn nou en komitman. In dir ek nou koumsa ki gouvernman pou donn sa sekter finansyel tou sipor ki i kapab in terms pour anmenn sa sekter pli devan. I pran kont, i annan serten risk, e i dir be selman nou pou pare, vedir nou pou regard sa bann risk dan lansanm, e nou pou rod fason pour nou anmenn sa, an tou pran kont bann balans avek bann regilasyon enternasyonal. Prezidan in dir gouvernman pou asiste nou parey ler bezwen fer nouvo lezislasyon, i pou ed nou ler nou bezwen anmenn nou bann papye kot kabinet, zot pou menm la pran nou bann konsern, pour al adres ek bann lezot stakeholder. Malgre ki sekter finansyel in kontinyen fonksyonnen pandan sa pandemi viris COVID-19 e restriksyon lo mouvman dimoun, sekter finansyel in osi fer fas avek defi. An tou, pour sa lannen, nou ti'n fer en prozeksyon apepre 100 milyon roupi ziska lafen Desanm. Be akoz sitiasyon COVID-19, pa krwar ki nou dan offshore nou pa ganny ditou afekte. Nou ganny afekte, me selman kekfwa lo en scale ki en pti pe mwens. Prezan la nou eksplik li, nou pou bezwen revise nou figures. E pa zis nou ki revise nou figures, nou eksplik li osi koman en pei nou devret pe kapab increase nou bann kontribisyon. I vre ki financial services i osi rekonnet, tou dernyerman in ganny en kantite move zimaz, i annan dimoun ki pa vreman konpran sa sekter. E aprezan, ler nou mazin sekter finansyel, nou mazin zis bann move kote, be sekter finansyel i annan en kantite pozitiv ki ou bezwen anmennen avek li. I annan lakonpannyen BitMEX ki anrezistre isi, ki annan en lawsuit Lanmerik right now. Ki lefe sa lawsuit i annan lo ziridiksyon Sesel? Well, pour le moman napa, zero, zero soz i annan lo Sesel. An tou ka, akoz i annan zero implication lo Sesel. Akoz nou annan nou apepre 60,000 IBCs, konpannyen. E I can tell you la, mon pa pou konnen, at the back of my mind, all these companies are trading. Mon konn de trwa konpannyen, these are internal issues. Ou konpran mwan? Ler en konpannyen pe face en lawsuit, i kapab annan, at this time, i kapab annan en kantite IBC ki pe face diferan lawsuit. But these lawsuits are things which are internal to this company. Now, kan i annan en lefe lo nou, en lawsuit i kapab akoz kekfwa i annan en staff, i kapab annan bann dimoun ki trade ek zot, i kapab whatever the reason, be sa napa nanryen pour nou. Kot i vin en problenm lo nou, ler i annan en issue ki konsern regulatory. Even if sa lakonpannyen pe ganny akize for money laundering. Non, napa problenm. Akoz, konnen konbyen lakizasyon i ete. Lakizasyon sa menm i apel li, se nou servi sa mo. Nou apel li lakizasyon. Akoz i zis sa menm, sa nou kit li laba, lakizasyon. Antretan, lespwar sa sekter i reste ki en zour zot ava ganny sa rekonesans e sipor ki zot bezwen pour kontinyen agrandi e anmenn plis reveni pour Sesel. Prezidan Faure i anmenn son sipor pour sa group fanmir ki'n ganny afekte swivan dife ki ti ariv kot zot ti pe reste pandan wikenn Grand Anse Praslin. Prezidan Faure ti ganny akonpannyen par Minis pour Zafer Lafanmir, Mitcy Larue. Swivan sa dife ki ti arive Grand Anse Praslin Sanmdi apremidi, sa batiman ki ti pe abrit 16 fanmir ti ganny detri konpletman e sa bann lokater ti perdi tou zot byen. Laranzman in ganny fer pour zot ganny en landrwa reste tanporerman. Parmi ti annan serten otelye ki'n zenerezman ofer zot landrwa pour akeyir sa bann viktim. Zisteman, Prezidan Danny Faure ti profite pour rann zot en vizit avek bi relev zot moral dan sitiasyon difisil ki zot pe fer fas avek. Premye landrwa ki Prezidan Faure ti vizite ti kot lotel Highlander, kot i annan en fanmir ki'n ganny afekte ki pe reste. Lafanmir Eteve in akeyir trwa fanmir kot zot letablisman batize Bel Vakans. Prezidan ti ganny sans pour enterakte avek sa bann fanmir. Answit, Prezidan Faure ti vizit pli gran group dimoun ki pe reste Praslin Holiday Home. An tou, wit fanmir i dan sa landrwa. Finalman, Prezidan Faure, ansanm avek son delegasyon, ti zwenn bann lezot dimoun ki'n ganny afekte avek sa dife dan sant kominoter Grand Anse. Sa group dimoun, zot landrwa reste i eparpiye en pe partou lo zil. Prezidan Faure, lo lapar son bann zanfan, ti prezant en tyek avek reprezantan Sosyete Lakrwa Rouz lo Praslin, Anita Soumery, pour siport sa group fanmir. Minis pour Zafer Lafanmir, Mitcy Larue, i dir ki menm si zot pa'n la fizikman Sanmdi, letan ki dife ti pran, selman Minister Lafanmir, Departman Gouvernman Lokal, Biro Prezidan, zot in fer en ta travay pour ed sa bann fanmir. Nou pe fer profile lo tou bann dimoun ki'n ganny afekte, annan zot en file, kot la nou pou konn byen ki bann diferan problenm zot annan, si zot in deza fer laplikasyon lakaz, si zot in deza lo welfare, si zot deza annan zanfan. Konmsi tou sa bann profiling i ganny fer pour nou annan en lide lo sak aplikan. Prezan, from there, definitivman sa bann dimoun pou ganny lasistans avek Lazans Proteksyon Sosyal. Once nou ganny sa, nou pou travay lo la pour nou donn zot en lasistans finansyer pour zot kapab antretenir en pti pe zot lekor. Apre, dezyenmman, nou pou asiz ansanm pour nou vwar ki bann sistenm akomodasyon. Pour le moman zot la, nou pa pou tir bann dimoun kot zot ete tanporerman, nou pou kit zot la, ziska ler nou kapab rod landrwa pour nou kapab met zot. Ki nou pou fer, se nou pou regarde lo Praslin, par egzanp, si i annan bann lakaz lwe, egzakteman, si zot annan lakaz lwe, petet lyez avek bann pti guest house ki pour le moman napa touris, si nou kapab lwe landrwa avek zot pour nou kapab met nou bann dimoun. Konmsi nou pou fer en travay, minister, nou trwa minister ansanm, kordinen pour nou vwar ki mannyer nou pou ed nou bann dimoun. Dezyenm keksoz ki Minis Larue i dir i enportan, i sipor psikososyal ki sa bann dimoun i bezwen an vi sa sitiasyon ki zot in pas ladan. Letan ou'n pas atraver bann troma koumsa, otomatikman lespri bann dimoun pa anpe. Zot pa konn demen ki pou arive avek zot. Bann minister ansanm, e ler nou kapab fer nou plan vreman ki mannyer i ete, then nou pou met devan Prezidan pour nou ganny laprouvasyon pour nou bouz avek. Minis Larue in promet pour kontinyelman ed sa bann dimoun ki'n ganny afekte ziska zour zot santi zot alez. Minis Larue in profite pour remersye tou sa ki'n vin devan pour ed bann viktim. Mon ti a kontan osi lans en lapel avek bann lezot dimoun ki pa ankor kontribye pour vin devan, pour anmenn soutyen apard sa ki gouvernman pe fer, zot osi anmenn soutyen sorti Mahé, partou. E mon demann zot si annan okenn bann keksoz ki zot ti a kontan anmennen, zot kapab depoz kot mon minister, anler Bel-Eau, epi nou, nou a fer bann prosedir pour anvoy bann keksoz Praslin pour bann viktim. Enn bann dimoun ki'n ganny afekte par sa dife ki ti arive Sanmdi pase Grand Anse, in rakont nou ki mannyer i ti al sov enn son zanmi ki ti pe dormi letan ki dife ti konmanse. Francis Loze, ansanm avek son konpanny, Marie Monette Ernesta, ti'n reste dan sa landrwa pour omwen en an. Letan dife i konmanse, mon ti deor, mon ti pe asize, mon ti pe koze avek en fiy. Pandan letan ki nou'n asize, apre mon dir li koumsa mon fatige, mon pe al andan, mon pe al relax en pti kou. Be letan mon antre andan, li sa fiy in reste deor. Zis mon tann sa fiy kriye dife. Kriye bannla dife. Prezan mon demann li, be kote? Letan mon sorti deor, mon kabann, mon gete, dife pe pran dan nou apartman kot nou ete. Kote sa dife in konmanse? In konmans lo dernyen lasanm lo milye. Letan konmsi ki tou dimoun in ariv deor, letan konmsi mon pe analize, mon pe get tou manrmay, mon remarke ki i mank en dimoun parmi nou. OK, prezan letan mon demann, mon pa'n demann bann dimoun lo li, mon lespri pour mwan, dir mwan i travay sekirite, mon mazinen ki i fatige, pe relax son lekor. Be vre, vre mon remonte, letan mon monte, mon tap laport, letan in ouver laport, vre i demande ki arive, mon dir dife pe pran. Ou konpran mwan, be letan in vre i gete dife pe pran dan landrwa. Zis nou'n sorti nou toulede, apre letan nou'n ariv deor, mon realize ki i annan bann boutey gas andan dan apartman. Zis mon tournen dan dife menm, mon al sers sa bann boutey gas, mon balans deor. Non, mon pa'n ganny okenn nanryen. Selman li sa garson in dan en pe sok, akoz nou bezwen pas dan dife pour nou sorti deor. En temwen ki ti osi en zofisye lapolis dan letan Parti Inik, Msye Tite Morin, in rezet alegasyon konmkwa ki i ti par deryer en let ki Msye Bernard Racambeau ti'n dir ti'n fer li perdi son plas lo Airport Grande Bretagne an 1986, kot li Msye Racambeau ti'n al egzile. Msye Morin ti dir devan Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon ek Linite Nasyonal bomaten ki menm si dan son letan konman Depite Komisyoner Lapolis an 1985 a 2003, i ti'n ekri plizyer dizenn mil let, i pa'n zanmen ekri en let pour dir ki Msye Racambeau i en danze pour sekirite, e an plis ki sa, mo ki ti'n servi dan sa let pour dekrir Msye Racambeau i pa bann lekspresyon ki li Msye Morin ti pou servi. I dir ki ler i ti tann deklarasyon Msye Racambeau devan komisyon konmkwa Msye Tite Morin ti'n siny sa let, i ti en pe soke. Premye rezon ki i fer mwan krwar mon pa'n ekri sa let, fer mwan sir mon pa'n ekri sa let, se ki sa term persona non grata ki Msye Racambeau in servi. Persona non grata i aplikab ler ou pe dir en dimoun i pa ganny welcome, i pa pour li reste dan en landrwa, dan en pei. Pour li antre, oubyen pour li reste dan pei. E normalman, se sa pei ki fer sa desizyon si ou reste dan son pei as a persona non grata. Enn keksoz ki mwan, mon toultan krwar, se ki mon tre metikile. Annan de ler mon ekrir en let de fwa, trwa fwa, mon redrafte, mon desire, mon re... E mon pa pou servi sa term persona non grata ladan, isi, piske dimoun pou pran mwan pour en enbesil. Dezyenmman, si sa let ti ganny ekri, i bezwen ganny ekri lo behalf Komisyoner Lapolis. Sa ki mon ti pou ekri anba, se T. Morin. Pa Tite Morin, pa mon non. Pou ekri T. Morin, for Commissioner of Police. E definitivman, i pa pou kapab zanmen posib pour sa dimoun ki resevwar sa let, pour li dir Tite Morin ki'n ekri sa let, si i pa konn Tite Morin. E sa ki en pti pe fatigan, se si sa let ti egziste, i ti bezwen en dimoun ki pe ekri pour li fer malis. Sa dimoun, si son mwan oule ki sa dimoun ki pou lir sa let, i pou krwar sa let i sorti kot mwan, olye sorti kot Komisyoner Lapolis. Enn bann dimoun ki ti lo kote Msye René dan koudeta in admet ki Msye René ti fer koudeta akoz i ti mazinen ki son parti SPUP pa ti pou ganny eleksyon akoz Parti Demokratik ti annan sipor ki lo kote, sorti kote Britanik. Dokter Maxime Ferrari ti dir sa devan Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon ek Linite Nasyonal bomaten, kot i ti dekrir sistenm parti inik ki ti vin an plas apre koudeta konman en gran dezas ki'n frap pei. In admet ki personn pa ti konnen pou annan en sistenm parti inik apre koudeta. Konman en dimoun ki ti lo kote Msye René dan letan koudeta le 5 Zen 1977, komisyon ti'n apel Dokter Ferrari bomaten pour sey konpran lide par deryer koudeta e kwa ki bann ki ti'n organiz li ti pe mazinen pou arive apre. Dan son lentervansyon, Dokter Ferrari ti dir ki apre lendepandans, Msye René, ki ti Premye Minis sa letan, ti portre son lekor konman en dimoun tre serye e ki ti annan bokou plan pour Sesel, tandis ki Msye Mancham, ki ti Prezidan, ti pe pran keksoz en pe mwen serye. I ti dir, prenan kont sipor ki Msye Mancham ti annan lo kote Grann Bretanny, Msye René ti santi ki gran posibilite i pa pou ganny eleksyon pour kapab fer materyalize son bann vizyon. E se pour sa rezon ki i ti fer plan pour koudeta. Mon en pe regrete dir ke mwan osi mon ti panse ke nou pa ti pou gannyen eleksyon. Parske il y avait à ce moment-là pas mal d'expatriés britanniques ou proches des Britanniques ki ti ganny drwa vote. Normalman, les Irlandais de la République irlandaise pa ti devret ganny drwa vote. Me zot ti vote. Bann leser. Bann leser ti vote. E tous ces gens-là, tout ça c'était supporté du côté Mancham. E osi, nou ti annan lenpresyon ke le gouvernman angle ti ankor pe soutenir sa Msye Mancham, an pansan ke Msye René est trop à gauche, trop à gauche pour les li ariv o pouvwar. Alor, nou ti panse ke le gouvernman angle ti ava ed Mancham reganny eleksyon. I ti dir dan letan koudeta, personn pa ti konnen pou annan en sistenm parti inik zis apre. Mon ti annan zanmi ki ti vin dir mwan, pa aksepte le parti inik. E mon ti fer mwan reflesir, me mon ti dir kanmenm, nou bann bon dimoun, nou bann bon dimoun, sa bann move keksoz pa pou arive avek nou. Se sa mon fot, parske mwan osi mon ti dan sa mouvman ke Albert René, kan i al pran le pouvwar, tou pou aranze pour nou. Nou pou fer byen lesoz. An ekoutan laradio, lamazorite dimoun ti pour le parti inik. Me mwan, mon ti konnen a se moman la ke sa, sete, zot ti pe bat latet dimoun, parey nou dir Sesel, e ke sete pa vre. Savedir ki de le komansman, sa desizyon ti baze lo en keksoz ki pa vre. Toutafe. Wi, me ki mannyer dimoun pa ti war tousala? Dan sesyon bomaten, komisyon ti osi kestyonn Msye Ferrari lo depans ki ti asosye avek koudeta. Ti annan en enzenyer ki ti vin Nairobi pandan ki mon ti pe travay pour Nasyon Zini, ki ti vin war mwan. E tou an kozan avek mwan, i dir mwan, konbyen larzan ou pe gannyen pour koudeta? Mon dir, mon pa pe ganny okenn larzan, mwan. I annan larzan ki pe, i dir, wi, tou sa bann ki'n partisip dan tou koudeta ti pe ganny larzan. I annan bokou ki'n ganny depanse. E pourkwa? Pour larme, pour larme fer kwa? Sete pour defann le rezim. Sete pour defann le pei, le prezidan. E nou'n depans enormeman zis pour sa. Lot dimoun devan komisyon apremidi ti Lyetnan Kolonel André Ciseau, sa dan ka Msye Brian Anakora ki ti'n nonm li konman dimoun ki ti ansarz li pandan letan kot i ti ganny tire dan gard lakot pour ganny anvoye Grand Police pandan 9 mwan. Msye Ciseau ti dekrir sa konman en transfer normal ki arive dan lafors kot en zofisye i sorti dan en unit pour al dan en lot e ki sa i ariv avek plizyer zofisye. Pour ki rezon, mon pa okouran, akoz transfer i en keksoz ki souvan nou gannyen. Mwan menm, mwan dan mon servis, mon'n ganny transfer an plizyer repriz, zanmen mon'n kestyonnen pour ki rezon, e mon krwar i pa ti pou apropriye pour sa enn ka pour mon kestyonnen pour ki rezon sa bann solda ti pe ganny transfer. E sesyon Komite Laverite, Rekonsilyasyon ek Linite Nasyonal i kontinyen demen, kot premye sesyon bomaten pour en sesyon prive. Sesyon piblik i ekspekte konmanse 11 er bomaten. Mersi pour swiv bilten e bonswar.